Ísland þurft að vinna leikinn til að spila í A-deild í undankeppni EM sem hefst strax í byrjun apríl. Leikurinn fór hins vegar illa af stað fyrir Ísland í dag. Karlína Lea sem á hér slaka sendingu tilbaka og þá sendingin út á Poljak, Poljak í dauðafæri, Poljak með skot, þessir inn í, Alegra Poljak að koma Serbi yfir, martraðan byrjun íslenska liðsins. Það horfði hins vegar til betri vegar þegar leið á leikinn. Hér séðan Sveindís í gegn hinum einn, Sveindís, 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 þetta að skora fyrir íslenska liðin, ekki veit ég, hvað mjög þess að kosti það að gera, Sveindís Jane, þakkar fett fyrir sig og jafnar metin upp úr nánast engum. Sveindís Jane átti svo góða rispin og vítateg Serba sinti leiknum og kom boltanum fyrir markið. Brindís Arda, kemur Ísland yfir, 2-1 Ísland. Og aftur það Sveindís Jane sem hafa betur út á hægri vængu við Freitovits og Brindís Arda Níðurstóttir að koma Íslandi, 2-1 yfir. Ísland vann leikinn 2-1 og verður í A-deildinni í undankeppni EM. Bara gríðarlega stolt af liðinu og hérna við sýndum þvílíkan karakter í dag að hérna að koma svona til baka að vera þolinmóðar. Það kemur á loka mínútunum og hérna geggja að fá leikmenn inn á með mikla orku og hérna og Brynsa skora sitt fyrsta landsliðsmark í þessu mikilvæga leik þarna að það bara það bara geggjað. Já, ég bara ekkert aðeins sátt sko. Bara á þessum tímapunkti að skora mitt fyrsta landsliðsmark bara geggjað sko. Þetta skiptir máli og nú bara byrja nýtt mót og nú byrja bara ný keppni og hérna við þurfum bara að sjá hverju við draumast á móti í næstu viku og svo bara byrjum við undirbúa okkur strax eftir helgi að setast yfir anstæðingana og fara yfir hérna planið hjá okkur hvernig við ætlum að gera þetta en hérna og markmiðan náttúrulega skýrt eftir þetta að stefnan náttúrulega komast á EM hvernig sem við förum að því og hérna næstu allavega þrír gluggar taka stöðuna hvernig verður eftir riðilinn og svo sjáum bara til hvernig haustið liggur.